Liso singnarpi honghap hongru akiso abang pi kerap kacuhang. Karbi Anglong Autonomous Council atum Patirpi Ponsi Lohorijan Dudu Colony along Katharle Pontu. Jengkha Driver Association atumpen Towar along Jengkha Ehti Kepang Tirpon. Karbi Longri Abirta Kelang Arat Doan Pan Kardom Pajir Iglo Kardom Pini Karbi Longri Abirta Ketan Ponjia Bang Nili Sami Kabin Teron Pi Pini Birtang Ton Pen Arjuponik Sena Lakain Koratrok Durbaguri MSC Constituency Kaparlo Kohora Rongtara Kohora Sol IB Pen Kehelo Kilometer Kithom Anbag Donang Karlitang Borsing Singnar Lapen Achor Sangpi Mirso Tiron Piaton Asupi Aklengsi Abang Honghap Hongru Kiso Jiglo John Pli Andolo An eom kichujiapan bang ahem kachong dandon chot. Lapu anat ahem kipangtir abang abede dojok si kachilang jiapan kisung tektiklo. Laso kiso kachilang jiapan nangrap bek thak pusi KACCM Dr. Tuliram Ronghang Lapen MAC Richard Tokpia tumapan kachuning report. Kohara pen mirsik tokbi Karbi Longri abirta. So boy bye के जुनी दिसंबर में लो नीले में के चला थे ते नोना तानो बंगे ये चकलियां नहीं रहे बेला चकलियां नहीं बंगा तो चकलियां नालिमेन चिथानिक जम थते सब नीले में this नाली किसो में चिचनिक में Eso está diciendo ni por eso está de que la parte eso no le digo la peli no necesita aunque la de que ya todo la se sale la mi padre ya me puse chachi que le mega tecnología check lonte Kisui ke aroy mane dalo hadak konta ikma doktor lo segi kilang le kalilo doktor hin talang lo da mi idelo duai bong bong si surista yako non krusara bang da theki dalo sitame tanik bom na hospital bang ke aron isi lang paprang lang pumasi hospital niko Ako api kelang tua bangke abe maramenta nili pudun teke las usu bangci puteke ho lita balong ta dong long chat puta than sasi inke ko pipen ko sonlo ne inke chini ne derlo ne lita kelang ni an kelang lu don rabatun ta poisa sisi sata cipuci rike nang pidun lo sita lahai poisa anta nili kichok kalilo khorodik etola usu phansi and then te pulo sita nirap pulo te nilita kachi hoge nguju usu kisu silang nang ko himati ning the tu yong si nirap pote mi ong chodalam Karbi Anglong pen Nagaland ahoy Lahorijan Block 3 Dudu Colony along Karbi Anglong pen angtang kewang atum Hemrit Chikim Ponlo Penang atum ke Kithir pi ahem anta kachikim tum dolo KACC CM Dr. Tuliram Ronghang pen ke jong pon ke lahai angtang pen kewan atum apan Katharli Ponji apan eviction notice bachini ponlo Bonta Hemrit kachipri pretumaphan KC pen law and order atum chilangsi kidam tang matijong niphai inkoir arni Katharli asai dengponlo lasoarni patang une adim an puthot matijong niphai inkoir apli arni Katharli asai dengpon thulo laso Katharli ponbom Hemrit kachukim atum ning pungsi kithek atum pen kachisong asai anta dolo bonta Katharli damatum Than ponsi Katharle abang ington ponpe Katharle asai pachun ponlo. Unlawful eviction. Lawful hisab te paper ro hisab te eviction to hobo lagi.
যিমান গাঁত নম্বৰ পাৰ্টনাৰ নম্বৰ ইয়াত আছে এইটো এডিকশ্যনটো হ'ব নালাগে এইটো আমাৰ এপিল এইটো গুৱাহাটী হাইকোৰ্টৰ অনাৰেবল Jengkha IT lapen towar pi along kiter lapen sangti adu kejang plung ajo klim somar atum school kedam keva penang kisung dulu lasok klim somar atum kedam kevang adu kejang plung theklong si matijong ni phaing korapli ani nijang karbiang district Jengkha driver association atum pen patirpi ponsi Jengkha twar pi along sangti kiter ke ongduk arkok arpheksi hemkonglong pen bardam etlo Lapen Jengkha IT along ta puthot kapangthir asai dengpon laso kapangthir along kepon atum Jengkha driver association amaipu bilton dera KSA Jengkha head branch amaipu rukasan tisu Jengkha driver association along klemdam rapet arisang hotu pen chirap chitodon Jengkha pen babu terot Karbi Longri Aberta News Jengkha driver association mate adak driver association aru pipin same nitom dak pemtar ina same dak Jengkha pen dongkam mukam ka singa towar long top w towar pilong same kon se thelong lo dak harong sora anggen long laun si pwd yasor towara kum jen ke samar me ajok ladak towarong same sangpi son si do theblo ase kismala tumbang ke ladak same accident na andolo laso sangti koi pulpo accident andolo la situm pini dak tum Jengkha driver association bandame itum mathalo adak pini itum social work son tum claim lo la pen ke adak kapang thira sai matla so sangti na me itum kuresi tuwa ke dam bisikoi ke non student numphan lo chali somar numphan ke dam ke bang same adak siksak dokoti asitum la sopen matha situm adak social work son adak claim lo apen ke kadong wesang kita purpen tuwa ke dam ke mission di fansi nitum claim lo apen thode tum PWD department same si chunu tum athela PWD towar lo same la speed breaker pumokha long lan same bui ke builo same asolong kopine asimbol mate pine color gi penjok kisemala tumbang accident lo asi department same tum chunu tumbang ke laso dimo same color pen mate si akilok tame pine arong bit pen mune tum speaker do puga chini pen mune tum safety fan pu same igani fansi tum driver association Jengkha aru pen same PWD colony PWD department si choni lo Jengkha driver association pename nitum council long ke theding mate PWD department afan same kachuni yang tumbang ke alang litum PWD simar pu same alang litum ami thanga sai cheklem ami thanga akang pa cheklem ni phani chuni lo ada same kisman dim bangke drain hut hepen nason si towar sangti or thip longle or thip ason do kachalai same PWD department same aso putha kachalangi phanji itum driver association ban pai tuning department Pini berta azakang tonpot iglo dome thakme kardom